Zote simmawh in, Tonzang a Min Aung Hlaing om nawn lo. CNA te pau lo in Zote mudah mana Zote na kap uh na sa na ne uh. A tu ei mah tu le sa na ne uh. Zote sa na ne uh. Tua mi sisan Zo galkapte i sisan CNF te, CNA Zo galkapte le Zo galkapte i sisan a kiko. Ni khat ni ciang a tua mi, mihing sisan kiko pen noma kua tung ding. Ni khat ni ciang a langta nang ne mang siang lai ding khu noma aw. Ei Zogam ngelngel ah, ei USA i tun, Australia i tun, mun dangdang, gam dangdang, international i tun zawh ciang a Chin deih lo. Ko pen 914 Zomi hing, Chin deih lo in, Zomi movement, 914 movement tawh i pei. Siang ci leh, Lai Siangtho lui a Egypt kici pen Pasian thu um lote gam a khu hi aw. Pasian thu um lo dawi biate gam. Tu le aw Kawlgam mahmah lo. Ei Chin pi ne tawh tuat vai ci leh, dawi gampi a bo khu. Buddha gam ci tawh vai ei aw. Dawi gampi bo zua. Israel te aw dawi gam pana, Egypt gam pana a pusuaksa ding koi ang zah, koi ang zah Pasian in? Moses ang zah. Kanaan gam pei ding hi aw, Kanaan gam pei ding. Bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gam pei dia Moses ang zah. Tua mah banga ei Zomite zo ngaihsut vai ci leh, Egypt gam a ci tam mi Kawlgam, Kawl galkapten kum 70 sung ei uh na sung pana i pusuah nadinga Pasian in CNA, CNF te, Malaysia UN ang musak, tua mi UN tawh ei naingan cia tung. Naingan cia tung, tua i tak cianga ei Zogam Chin pi ne a dinga pen CNA, CNF pen i Moses hi, Moses. Pasian in Moses ang zah hi. USA i tun ciang, naingan cia i tun ciang, Chin te mudah, CNF te mudah, Chin ka hi si hi ci si vai. Egypt gam ahi Kawlgam pana i suakta nadinga Moses, Pasian in Moses dana ang zah, CNA, CNF te America i tun ciang respect vai. I gong kha si vai. Tonzang gam, Tedim gamah i ne di om lo. Kelte i khawi, kelnawite i zuak kawikawi. Na thei uh ei mah. Kelnawite i zuak kawikawi, Tedim gama sing, tuana singte dawng teng veng mang siang, Tonzang gama singte dawng teng veng mang siang. Ne di zo i kham lopi. America i tun tak ciang CNF te, Pasian thupa tawh CNF te Moses dana UN ang ngau, USA i tun ciang i mudah pen ni khat ni ciang gong kha ngelngel hi. Tami 914 simte i aw, SRA haw le 914 Zoland te i aw, Chin deih lo. Moses, CNA Moses, ye hanga USA i tun pen, USA i tun zawh ciang Chin deih lo a CNA te, CNA, CNF te, Chinland Council te i langpan pen gong kha ngelngel di hi maw i aw. Ni khat ni ciang i aw, i mot hamham le USA zo khat vei ciang a i aw, i thuah teitei ding ye tua mi sungah. I thuah teitei ding USA zo khat vei ciang a i aw. Donald Trump tam khat tu kum ang man le i aw. Ang man zawh cianga Republican ten ang ngah sina le, leitung bupi a Sente, leitung bupi kiho zo. Virus khat ang piang kia ding kici a khu i aw. Virus khat ang piang ding. Corona virus, COVID-19 sanga khauh zaw khat ang piang ding. Tua mite kideng dingin American sipuai i kesa dingin Sente maw khat penpen tu dinga ca gul. Gam sawm se naingan, se naingan, nga naingan mi hauhau teng gul kiho mang siang zo khu. USA tung i tun zawh cianga CNA te mudah Chin deih lo a i mot hamham. USA zo mot hamham si vai uh kha vei cianga i tua vang la cianga lamgei tun na ding a nai hi. Inn i nei, mawtaw khat, inn khat i la, mawtaw khat i nei ta ciangin a hau mahmah in kituat si vai uh hi. Payment a bat a i la a bo i aw. A bat a i la ciat bo. USA om in bangmah ci nawn si vang ci mot hamham si un. 914 movement tawh peipei si un. Mi dangdangte simmawh si un. Ni khat ni ciangin na omna veng nai Tulsa, Oklahoma lo a om 914 ZRA supporter haw na kamsiat uh le tuana na sim vengteng uh, na zengken vengteng uh, huih hua lang leng mang ding, nang zial puang mang siang en len, na innteng zong zial puang mang le bang na lawh ding uh ei, ni khat i ciang. Noma, noma le kidon tuan suan, nai wan pua Zomi, Zomi na ci hang un la. Zote pen Zomi hi nin, na ki Zomi, Zo siwau cin ni khat ni ciangin, khang mai lo pa so ding na hi maw yo. Tua na tua nai lo zia un, Zomi 914 movement tawh tai si ua yo. 914 tawh. 914 movement tawh na tai, Zote na tha, Zote sa na ne ang bang lo ding. Ni khat ni ciang USA ah na omnate uh ah ni khat ni ciangin Kawlgam a me awng lai, me awng lai, zin kilin, i innteng yo sia sian ma bangin, Pasian in, zin, USA zin ang kiling sa lo dingin, Oklahoma la haw, tua na Nashville la haw ah, tua na Jacksonville, Florida la haw ah, tua na Indiana la haw ah, tua na Baltimore, Maryland la no bawmna uh ah Pasian in huih a lensa tei la, huih ang leng dingin tua na 914 movement teng zo sia i, innteng zo sia Pasian in ang zialsa le bang na lawh ding uh ei. USA om in freedom hi tak ung cia, online la thau tawh pangin thau la ye ye. Online la thau tawh na pan uh ai le yo, ni khat ni ciang i yo. Thu aw ding na uh na hi maw i yo, America kumpi ten. Te sui USA cin mot ha mam si uh yo. USA i thu aw na di a nai mama khu yo, kha vei ciang ai hun thu aw ciat di yo. I kam ciat le Donald Trump ang ke le, tua ciangin za gu sawm gu gu, na tawi sina le na inn bill, na bill, na inn bill, na lo bill, na payment te pia thaw lo a yop ta ciangin tua ciangin hun khan di khu yo. Thuman thuta tawh omte a luat di a ci mah bang ni khat ni cianga a thu aw di ni uh khu. Pasian in thuman thuta tawh omte a lulu tawh ei luatsa di khu. No 914 movement tawh mi sa na ne uh. Zote na thau na kiphatsa uh. Pasian in Moses, CNA te Moses dana ei zah Egypt gam, Kawlgam pana USA ei tunsa zaw cianga ei mite simmawh nuam lai bang simmawh nuam gong kha ngelngel hi di khu i aw. 914 haw. Mot vai mama khanto na di i gual mangkangte bangte Donald Trump tawh US first a gam zosia hoih na ding, USA number one a om na ding a ca America first i bawl. Ei 914 a Zomi om lopi 914 tawh mot hamham na kipilsa na mot man uh a 914 movement tawh pei la. A pil uh lete 914 movement tawh pei lo ding hi uh la. Na kipilsa mama hang uh a tua na Facebook ah ka mu nua sia ni PM a khat a, 914 SR le haw meeting a bawl in kum khat tungtawn bang bawl kei sam ding a pil lulu dan a tua na ka sangkapi hon tang khat om lai khu tua na ka sangkapi haw. Tonzang a ka sangkapi haw le tua na Michigan langa kawpi haw khat le nih ka thei ka mel thei tam mama khu. A pil lulu dan khat a om tua na Michigan Battle Creek a ka om lai le tua na Grand Rapids a ka om lai a khat le nih haw yo a min dei na, Tulsa kipiang in a pil lulu dan a na tai tawh om kei uh. Na mai yum huai ven. A pil tata uh le te 914 movement tawh a tai ding le soi lo la. Tu le en ve te mipil, Sizang mipil teng kam khat zaw a ke om lo. Tua na Tedim myo ne a mipil tata teng koima kam ke khat om lo. Tu le ta na 914 movement teng i aw. Na pil lo zia uh a, na sumsui lo mana 914 movement tawh na pei uh i aw. Ni khat ni cia tam mi movement tawh i aw. Na tu na tate uh hamsia ding. Zote a bawlsiate thupha ngah lo ye i aw. Zote pen thuman thuta tawh kiom kei tu le. Mi maitang en lo thuman thuta tawh kang gen a khu. Koima maitang en lo. Supporter sungah zo, CDF Tonzang supporter sungah zo. A simte kua kikhawm maitom maisau en. Mi khat le nih om a khu, ken tuate maitang ken ang za lo. Thuman thuta gen ding. Thuman thuta i mi sunga thuman thuta i gen lo zia. A Tedim sung hi le i Zo sunga thuman thuta i gen lo. Zuau thu bebe tawh Pasian thu i gen zia. Tedim Zogam tam zia cianga buai a khu. Tua na na Doctor Gin Khan Khual a ci England la om. Tua na nidang lai-a prophet lulu dan a ham. Nu Khan tawh haw, prophet lulu dan a ham. Na haw suva tova kawikawi zi le ta nei suva tova kawikawi prophet lulu dan a. Tai kawikawi. Pei kawikawi. A bum ai teng tawh pei kawikawi Pasian thu gen. Na pei na Zo si o, Zo teng Zo si e kung a na pha na o. Na nuasang uh a Zo pawlpi teng, Zo omna teng kem ang si. Pasian thu taktak gen uh le tam le ciang tung lo dih la. Lai Siangtho sim takpi na hi uh a hi leh, a Lai Siangtho thei takpi na hi uh leh, Khristiante na vengpa, na galte na it un ci uh a, Zote nang mudah phial un, Zote nang it dih uh a. Lai Siangtho thei Reverend Doctor, Reverend Doctor pi hi uh cia. Lai Siangtho pi a pan a pan tawm na dong ciang lon ngai uh cia. Tedim Lai Siangtho zo ko ma bawl hi na ci uh a. Lai Siangtho a pan a pan a tawm na dong ciang lon ngai. Bang dia Khristian hin, Reverend Doctor hin bang bawl a, Zote nang mudah ta phial lo zo. Pasian min tawh nang ngai dih uh, nang na khat dih uh a. No tua dan hi lo. Zote simmawh in, Tonzang a meh awng lai om nawn lo. CNA te paulap in Zote mudah mana, Zote na kap uh na sa na ne uh. A tu ei mah tu le sa na ne uh. Zote sa na ne uh. Tua mi sisan, Zo galkapte i sisan, CNF te, CNA Zo galkapte le Zo galkapte i sisan a kiko. Ni khat ni ciang a tua mi, mihing sisan kiko pen noma kua tung ding. Ni khat ni ciang a langta nang ne mang siang lai ding khu noma aw. Mihing sisan, mihing pen ganhing pana kipiang hi lo la. Mihing pen Pasian i siamsa DNA, Pasian in mihing pen DNA taktak a bawl, ama sisan mah DNA a taktak a bawl, ganhing hi lo. A hing tawntung, ha cite a si hi lo la. Vantung gam tawntung nuntakna kingah ding, ganhingte pen a sihna le a si hi ding. Mihing pen ha kinei. Pasian kunga kiko. Pasian in mihing sisan pen DNA a hinga a bawl ta i ta cianga, ganhing hi lo ta i ta cianga, tua mi DNA pen, DNA kikona sisan pen Pasian bawlsa sisan ahi ta cianga non that uh na hi cianga, ni khat ni cianga no 914 sim zia le sa pawltakte ni khat ni cianga tam mi Zote na tha sisan kiko a sa na neu pen ni khat ni cianga langta in noma tu le tate noma nangawn kei lo ang ne lai dih khu. Zomi Day na lama Zote na tha va liau. Zomi Day. Pasian in Zomi ang pe ba na ci. Pasian in siamsa Zote la. Pasian in Zote Zomi cia siam. No, Pasian thu ki-umsa Zomi, Zomi cia na nget uh. Zote, Manasseh ha le suan, Israel ha le suan la. Pasian in no Zomi taktak ang pe paupau ba na ci, Zote, Zote omsa. Muslim te, tuana, zia tuana Hamas te le, zia le te dana, nun mi tamna tawh na del maw, Israel te tuni dong ciang Pasian in opi si. Mi tamna tawh Pasian in Israel te panpi lopi. Pasian in ama tel mi tawmna le a kepte a kep la. Tua mah banga, Zote zo no mi na kitamsah mahmah hanga, mi tawmna le Pasian in a kepte a kep hi ziau lel la. Ko thei lo kala, tuana na sia Do Khup te te ven, na sia Pau Khai te te ven, na Do Kham te te ven. Pasian thu gena kinei. Zia le support, 914 movement tawh. Na get kawikawi uh, na get kawikawi uh, Zomi a deih lo teng vat ding, thau tawh kap mang siang ding, Zomi a lutsa ding cia do ta, na cin lo kham ban vak kawikawi, vak kawikawi, vak kawikawi, a tawptawpna. Hotel a si vua dih aw. Pasian thu gen va na ci uh leh, Zomi deih lo teng, Zo teng, tam mi i Zote, Zo teng kap mang siang ding cia, sikel na nei. Dauta, dauta bebe lai khu tua mi aw. Pasian thu gen va ci leh, Zote tha na dinga si zong di na pei kawikawi. Sia Do Khup zo, Zangam a Zomi 914 tawh, tuana go sum tawh haw, tawh kipawl, sum teng nga bang a pia un. Tuikhal la, Khampat la, Zangduang a ang pei kikhal kih tua zo cianga. Zo nupi hon tang khat in, thil bawl ia nei tua mi tawh, zau khe thai mang la. Pasian thu gen gen va ci la, Pasian thu gen hi kengkeng lo, 914 movement tawh pei. Ka ci nopna. Lai Siangtho tam zia cianga, thin bang dia, na galte an na pian ci bo ia, na galte na yin ci bo ia. Pasian thu kitheisah. Lai Siangtho pi, Lai Siangtho sang tawh pi na nei uh. Naingan cia pi, pi nia do ten pei. A bang dia no tam mi 914 tawh buai ke in khanto na ding lai lo. Zo le Zomi tawh buai. Leitung buppi a Zote mangthangna le koma innkuan kopna le Zo mawngmawng a mang dih lo. Noah innkuan tuizin pana a luatin Noah innkuante Pasian in a zakia in min, mipunga bawlkia mah banga leitung buppi a Zote mangna le koma innkuan kopna le pen Pasian in keima innkuan tung pana Zo nam khata a peisa thei, nam tampi a bawl thei khu. Pasian nasepna nate a piang la ding khat om lo la. Tua hi ta cianga na mi tam uh na ci le Zo sungah non Zomi na ci hanga a tata Tedim ham a ham Zo be tang tama tam a khu i o. Zote a kitawm deh soi lo, Zote a kitam mahmah. A zite maitang et uh, a sungte maitang et zia uh a, 914 movement a pei, 914 Zoland a pei behbeh a tata, 914 Zoland a teng Zo, Zo be tang tama tam la. Zeda le sungah Zo, Zo be tang tama tam la. No tuana sum pe khat pe ni zia na buai koi tau. Tua mi sum tua na buaibuai le ni khat ni ciangin sum mai no lam ang pialsa dingin i aw. Ni khat ne no. Thang Lian Pau Zo i aw, a Kam Sian le i aw. 914 movement tawh lamkal a om hi ta ciang ni khat ni ciangin i aw. Tha puangna a inn nangawn cia dong kihal khe di e tu le. Lamkal a i aw. Zeda le haw thau tawi nawn lo gual a kising ngam li le. Kuki Zo cite mam cite a kising ngam li le ni khat ni ciang Thang Lian Pau i aw. Gual a kizau nawn lo gual ang kizial li kun a te ui ma 914 te. Tua hi ta cianga ka ci nopna Pasian, Pasian ci-in bang dia ka u zaw na ci uh Zote bang dia na mu na. Pasian ci tapi na i uh a hi leh Zote Zomi in pom un len, Zo a ang lut ngei ngong un len, Zo ham le za thei suai le ko pen Zo be hing ci ngong le om ton cian le kihau na di bang om e. Tonzang Tedim, Tonzang Tedim cite i puman lut, eima Zomi teng khuasatna, i puman lut khuasatna hi ngei ngong maw, i kihau di om lo pi. Tu le Tonzang a meng le om nawn lo. Eima om teng om ciat vai. Kilem ciat vai. Sipuazi bawlten bawl van. Sipuazi a semten sem van. Pinyazite pinyazi a tai van. Bang tai vai sai ma. Tonzang a meng le om nawn lo. Bang kikeikei la. CNA te, Zogam a CNA te, pawite ang peisa siun bang. CNA te muda i lo. Zote muda, Zote khut sunga koi nuam a na khan la. Bang e, CNA pawite na ci tua na, Falam Zahau aw pawite bu zua. Na pawi le pawi nangawn ciang zo khen thei lo. Tamai za zua nangawn ciang zo kan lo.